Għalkemm ninsabu fir-rebbija, is-sħana u x-xemx tal-lum għamluha ġurnata tipika sajfija. Temp li għen ħafna biex l-attendenza għal-festival tal-frawli tkun ħafna aktar minn dik mistennija. Attivijiet bħal dawn huma importanti ħafna biex il-familji jkollhom fejn imorru fil-weekends, it-tfal jieħdu pjaċir. Festival li kien imżewwaq b'mużika folkloristika, kantu sfin minn tfal u żgħażagħ. Kienu bosta turisti li attendew għal-festival tal-frawli. We love strawberries. You like strawberries? We love Malta. We love strawberries. We love the island. And we think everything is so special. What you've done today, we don't have in England. So we think it's special. You got lovely weather, lovely smiles, and lovely strawberries. Id-domanda l-frawli kienet waħda kbira, tant li wara biss ftit sigħat mill-ftuħ tal-festival inbijaw mijiet ta' kannestri bil-frawli u madwar 2500 kannol bil-frawli. Dan il-festival li jissajlu jsir għal bosta snin huwa x-xhieda ta' kemm il-frawli hija frotta popolari mal-Maltin. Jien ġejt hawnhekk biex nikol il-frawli nieħu gost. Prodotti oħra l-beħ magħmulin mill-frawli kienu gallettini, waffles, muffins, ġelati, graniti, cakes u saħansitra ravjul bit-salsa tal-frawli. Fil-ħwienet tal-madwar ma naqas it-tisjir ta' ikel tradizzjonali bħal fenek moqli, spagetti bit-salsa tal-fenek, laħam taż-żiemel u mqared.